Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу Хадар полкан белхахо хиллачу Гезгмахмаев Сулеймана дина тоьшаллаш Ӏорадаьхна «Новая газето». Кхел йоцучу нах байарх дийцина Гезгмахмаев Сулеймана шен цӀарца. Цуьнан тоьшаллаш зорбанийн дахале хьалха «Новая газето» Оьрсийчуьра араваьккхина Гезгмахмаев шен доьзалца. Цо тоьшаллаш дарехь Гезгмахмаевс дакъа лаьцна бӀеннашкахь Нохчийчохь нах лоьцуш. Цул тӀаьхьа мел лахара 46 стаг ларвина цо Кадыров Ахьмадан цӀарах полкан лараме чохь. Дечкан беттан 26-чу буса полкан дозан тӀехь мел лахара 13 стаг вийна хиларх тоьшалла до цо. Гезгмахмаевс яьхна лаьттачу нахах цхьаболчийн цӀераш, йовзийтина царна тӀаьхьа деш хиллачу таӀзаран башхаллаш. Цо бахарехь, Соьлжа-ГӀалахь нах хӀаллакбеш дакъа лацийна цуьнца цхьаьна болх беш хиллачу полисхочуьнга Саралиев Сулеймане. Цуьнга легаш Ӏевдина са даккхийтина лаьтташ цхьаьна, ткъа иза Ӏедале латкъавоьллича, гей ву аьлла вийна. 2018-чу шарахь дечкан беттан 26-чу буса Нохчийчохь кхел йоцучу нах байарх оццу шеран аьхка хааме даьккхира «Новая газето». Соьлжа-ГӀалахь полисхоша тӀелеттачул тӀаьхьа йолийначу леринчу операцехь лаьцна хилла байинарш цхьана хенахь Кадыров Ахьмадан полкан дозан тӀехь латтийнера. 2021-чу шарахь «Новая газетан» кара кхечира нохчийн чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхан тептарш. Цу тӀехь язбинчу 160 сов лаьттачарлахь вара хьалхо газето хаам барца кхел йоцуш вийна 26 стаг. Заздоккху беттан 15-чу дийнахь полисхо хиллачун тоьшаллаш зорбане даьхначу дийнахь газетан журналисташа дӀахьедира Москварчу Потаповский урамерчу шайн белхан меттехь газ хьожа йогӀу, дӀаса а яьржина, дӀайолуш яц аьлла. Суьйранна «Новости Москвы» телеграм-каналан агӀонехь видео гучуелира, цара чӀагӀдарехь, газетан редакци гергахь хӀоттийначу видеокамеро дӀаяздина хилла. Цу тӀехь гуш ду Яндекс курьеран духарца веанчу стеган карахь велосипед ю, ткъа цуьнан чӀургах дӀаоьху газ. Юург дӀасакхоьхьучу Яндекс сервисо хаам бира, дуьйцучу адресе шайн курьер веана а вац аьлла. Мосгазан пресс-гӀуллакххоша дӀахьедира, Потаповн урамерчу редакцин гӀишло чохь газ дӀаихна меттиг ца хаабелла шайна аьлла. Газетан коьртачу редакторна Муратов Дмитрийна хетарехь, хила тарло химин тӀелатар дар, дукха хан йоцуш цара зорбане яьхначу ЧВК «Вагнер» Нохчийчохь кхел йоцуш нах байарх лаьцначу материалашца доьзна. Цо кхайкхам бина Москван Ӏедалхошка дина тӀелатар шайца юкъахь талла аьлла.